الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьав ХӀамзаюсе гьабураб цӀарги имамасе уна. Гъолъ нилъеца имамасего рецц гьабила, гъосдасан асе щвезе букӀине. Шамил имам, рахӀимагьуллагь, нилъ гьанир жанир ругел жакъа гьел реццизе абун данделъарал тӀолгоязул бутӀрул тӀад хӀалтӀизарунаниги, цинги ракӀал цадахъ хӀалтӀананиги, гъосе къимат кьезе нилъер гьунар гӀоларо. Щай гӀолареб? Аллагьас гьунар кьуралъун вугев чиясе махлукъаталъул кьураб гьунар гӀоларого букӀун. Имамасул жиндирго ракьалъул, цинги гӀодоб ватӀаналъул щвараб культураялда тӀаде зодосан Аллагьасул рахъалъан малаикзабазул къуваткун цадахъ букӀана зодоб культураялъул. Гьеб зобалдасан бачӀараб жо букӀуна полностью жиб бацӀцӀадалъун бугеб жо. Гьанже зодосан бачӀараб рацӀцӀалъиялъе, цинги ракьалдасан рижараб нилъер, цинги цӀарги реццги долъие гӀоларо. Гьанже гьелдаго тӀад щай гӀолари абунани, Шамил имам цохӀо нилъеда ракӀалде ккола, нилъер Дагъистаналъулги, чачаназулги, чергесазулги, гьаб цинги Кавказалъул имамилан ракӀалде ккола нилъеда. Гьагъаб точкалда къокълъизавизе тӀалабалда рукӀуна нилъ, щайгурелъул нилъер пикру тӀокӀаб къотӀехун щоларого букӀун. Имам нилъер вукӀун, нилъги гьанир жанир къарал рукӀун. Имамасе цинги гӀурусазулгун рагъги гъосул мурадлъун букӀараб жо гуро. Жиндир динияб хӀаракатлъи, Аллагьасул дин билълъанхъизабизе мишат гьабиялъул къадаралда гуро имам гӀурусазе данде вагъичӀо. Жиндир ватӀаналда, жиндир имамлъиялъул хӀаракатчилъиялъе гьабулеб квалквалалде дандегӀан, гьедигӀанаб проценталъ гуро гъосул гӀурусазе дандехун рагъги кьалги питнаги букӀинчӀо. Гъосул хӀалтӀи букӀана жиндирго букӀине кколеб илагьияб, цинги исламияб диналъул, цинги халкъалда жаниб, гьагъалъул миллаталда жаниб гьеб дин билълъанхъизабизе, дин хӀалтӀизабизе, гьелда гӀамал гьабизе, гӀалимзаби гӀезаризе, цинги гьебги щибизе гӀезалел рукӀаргъул? Гьагъал къватӀир риччазе нух балагьулеб букӀана, дуниялалде къватӀир риччазе. Османский империялдехун нухги бахъун, дуниял цӀезабизе букӀине жиндир бахӀарзазул. Саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас жиндирго ватӀан Маккаги бахъун, Мадиналдеги ун къокъ гьабичӀо жиндир дин, Аллагьасул зодасан бачӀаралъун бугеб культура, дин къокъ гьабичӀо. Жинда имамлъун асхӀаб лъугьаравщинав чи гъос дуниялалъул ункъабго рахъалде ритӀана, ункъабго рахъалдасан диналъе хӀалтӀи гьабизе. Имамасул хӀалтӀи гӀицӀаб Дагъистаналда, Чачаналда гьаб бакӀалда жаниб къокъаб букӀинчӀо. Гьесул хӀалтӀи букӀана цинги Османский империялдаго, дуниялалъул лъабил бутӀа кодоб бугеб. Цинги гӀарабазулги, цинги Саудал гӀарабазулха ХӀижаз ракьалъулги, гьанехун Египет, Мисриялъулги, добехун Сириялъулги, гьанехун цинги Османский империя, турказулги. Гьеб киналдаго тӀад гьав Шамил имам аварагасдаса хадув, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакар асхӀаб гӀадин, хадув ГӀумар асхӀаб гӀадин, хадув ГӀусман, ГӀали асхӀаб гӀадин, хадув ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, щуабилев халифа гӀадин, гьесда хадусев исламияб ракьалъул, исламияб улкаялъул тӀолго, ХӀижаз ракьалъулги, Османский империялъулги исламияб гьадаб халафаталъул бетӀер гьав имам вукӀана. ХӀакъикъаталда, щайгурелъул гьав имамасул ишара, цинги рикӀкӀадасан, жинда дандчӀвачӀого, цинги кагътидалъун, чапарасдалъун къабул гьабулеб букӀана цохӀо течӀого, цинги турказул султӀанасги, цинги гӀарабазул, цин жиб-жиб бакӀалъул цинги шарифасги къабул гьабулеб букӀана, тӀалаб гьабулеги букӀана, доздаги гьаздаги дандчӀвазе, нух бахъизе гьоркьоб Россияги букӀана, нух къазе. ТӀокӀаб дозе къваригӀараб жо букӀинчӀо. Имам къуниги, имам бергьаниги, цинги гьаб жо полностью гьаб вилаят, исламский ракьалда тӀад кверщел Шамилда кодо ине букӀун. Ине гьукъун. Киниги гъодин бачӀинеги бачӀана. Гьадаб бищун цӀар бугеб Османский империялъул султӀанас имамасе Жиндирго хӀукуматалда, вилаяталда жаниб лъиениги кьечӀеб цӀар имамасе кьей, гьагъаб жо ккола, гьав Шамил нежеца кодокун, нежер ботӀрода тажлъун лъурав имам вуго гьав, гьав нежеца къабул гьави, гьав нежеда тӀад вукӀана жакъалъизегӀанги, жакъаги нежеда тӀасан ана абураб жо. Гьедин гъоз тасдикъги гьавун, гъозухъаги ун, цинги аварагасде аскӀовги ун, аварагас аскӀов хабар лъурав чи вуго имам. Гьаб жо гъол исламалъул, тӀолго исламияб хӀукуматалъул халифада гъорлъа цо халифа ккола имам. Гъосда лъалеб букӀана, щибаб бакӀалда, заманалда, цинги билълъанхъулелъун буго жо, Аллагьасул мурадлъун бугеб жо нухда бачине. ХӀетӀе щиб бакӀалдаса цевеги балагьун тӀамизе. Кин абунани, доб иблис бугоха, 40000 соналъ Аллагьасе лагълъи гьабунаниги, иблисалда ракьалдаса вижарав Адам авараг зобаладеги вачун, малаикзабиги тӀолго данде гьарун, гьав Адам аварагасе гӀелму лъай цӀикӀкӀараб букӀиналдалъун нужеца гьасие адабги гьабе, хъулухъги гьабе, гӀелмуялъул хӀурматги гьабе, гьасулъ нужер лъечӀеб гӀелму цӀикӀкӀараб букӀиналъе гӀоло Аллагьас абураб мехалъ, малаикзаби мукӀурлъана: «سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم». Аллагь, дуца лъазабураб гурого гӀелму букӀунеб букӀун гьечӀо. Нижеда лъараб жо гӀелму гуро гьеб дуца лъазабуралде данде. Гьав Адамида, ниж малаикзаби рукӀаниги, гьав Адам ракьалдаса вижарав вукӀаниги, дуца гӀелму лъазабиялдалъун тӀокӀлъун вукӀун вуго гьав, нижеда лъачӀо, тӀаса лъугьа. Ниж гьасе мукӀурал руго, мутӀигӀал руго, дур амруялда нахърилълъаралги руго. Иблисалъ абичӀо. Щай абичӀо иблисалъ? Малаикзабазулги бищун цӀикӀкӀараб букӀана гъоб. ГӀибадат гӀемераб букӀиналъ, 4000 соналъ гӀибадат гӀамалги гьабун зодов вачаравги букӀана. Сунде гӀоло абичӀо гъолъ? Жиндаго лъаралда нахъвилълъун Аллагьас лъай кьуралдехун баккичӀо гъоб. Кин баккичӀеб? Иблисалъ абуна, Адамие цинги мутӀигӀлъе, хъулухъ гьабе, адаб гьабе, цинги къуле абураб мехалъ къулиларил. Дун буго цӀаялдасан бижараб. ЦӀаялде, Адам вуго ракьалдасанги лъедасанги бижараб. Ракьги лъимги буго цӀаялде данде къадру-къимат дагьаб жойилан абуна иблисал жиндирго лъаялда рекъон. Иблисалда щибха лъачӀеб? Иблисалда лъачӀо, жибго гӀицӀго ракьалда тӀад цӀа къуватаб букӀаниги, лъеда данде цӀа къуватаб букӀананиги, жо пасад гьабиялъеги хвезабиялъеги, жибго кигӀан кӀудияб рекӀараб цӀа ракьалъги свинабулеб букӀин, лъецаги свинабулеб букӀиналде баккичӀо, багьичӀо, абизе лъачӀо иблисалда. Аллагьас лъай гъолъе гъоб бакӀалда кьечӀого букӀун. Гьав имамасда жиндир 25 соналъ метер хвезил абун къаси вегарав чи вуго имам. Жакъа хвезил абун радал къватӀив вахъарав чи вуго имам. Гьелъазе хӀисаб гьеб жоялъул. 25 соналъ метер хвезе абун къаси вегав чи кин вегулевали, сундаса рахӀат босулевали, жакъа хвезе абун радал къватӀиги вахъа чи. Гьев имамас Гъуни магӀарда кверде унеб бакӀалдаги сунде гӀоло хвезе инчӀев? Сунде гӀоло, хӀинкъунищ, къанищ? Гуро. Гьагъа бакӀалда жиндир мурадлъун бугеб, Аллагьасул мурадлъун бугеб шагьидлъи, гъазават щолареб момент букӀана доб. Имамасда къуватги гьечӀеб, рикӀкӀарал чагӀи, хъизан-кулпаталъулги наибзабазулги рикӀкӀарал чи гуро цадахъги гьечӀеб, гӀурус къуватги тӀаде бачӀараб, кодохъаде щибниги, цинги бергьине хьул жиндир гьечӀеб бакӀалда гъазават щоларо, жив хвезе вегани гурого, жив хвезеги вегун, жинда цадахъ ругелъунги жинде гӀоло рухӀ кьолел чагӀазул рухӀ имамас хвасар гьабуна. Ахиралде щвезегӀан чанго-чангояз хиянатги гьабун, хӀалихьалъиги гьабун, живго цохӀо хутӀарал рикӀкӀарал цо хасал чагӀазе гӀоло, жив кверде ун дозул рухӀ хвасар гьабуна имамас. Гьеб бакӀалда жив хвезе веги гъосе гӀемер бигьаяб жо букӀана. Гьеб бакӀалдаги Аллагьасул нух, гьеб бакӀалдаги яхӀги, гьеб бакӀалдаги сабруги, гьеб бакӀалдаги цинги бергьенлъиги гъос гьагъадин босана. Къун бергьенлъи босана. Жиндир рагъул букӀаралъун бугеб цинги тӀалабал гъос Николайдаса тӀалабги гьабуна. Дагъистаналде рагъ гьабулаго гъосе къваригӀун букӀара щиб? Дагъистаналда хъахӀбаханаги лъоге, Дагъистаналда халкъ цинги гӀурусалъе солдатлъунги бачунге, Дагъистаналда жаниб цинги ислам диналда тӀад цинги налогалги лъун гьелги къварид гьаруге. 10 жо буго гъос имам Николайца жинца тӀалаб гьабун, дур мурадлъун бугеб жо дуца диде гьаре абидал Николайца. Имамас абуна, дица Аллагь гурев чиясда жо гьаруларила. Николайца абураб буго, гьарулари батани, дур диналда рекъон бегьулари батани гьаризе, дуца дие цинги приказ гьабе. Дуца гьабураб приказ дица выполнить гьабизе буго. Имамас приказги кьун выполнить гьабураб букӀана Николайца имамасул шартӀал. Аллагьас цинги гьав ХӀамзаевасул тӀехьалъул бугеб хасаб къимат буго, гӀемерисев чияс, тӀехь хъолелъун вугев чияс, жиндирго пикру, жиндирго цинги гӀакълу щвараб, жиндирго гӀелму щвараб жо загьир гьабула. Гьав ХӀамзаевасул къагӀида буго, живго дов тӀехь жиндир хъвалев, мисал, жакъа имам Шамил, живго имам Шамил квералъ хъварабги, дос кӀалалъ абурабги, дос черхалъ гьабурабги, досул гӀагарлъиялъулги, досул наиблъиялъулги, досул рукӀарасщинал жал, досдасан жиндасанго къватӀир рахъинабизе, досул имам Шамилил рухӀ досдасан тӀохьода лъезе кӀвей. Жиндир гьадинаб пикру буго, дир гьадинаб лъай буго, дица гьадинаб гьа ккола абураб жал гьечӀого, живго гӀицӀа имамасул кагъат, досул тӀалабал, досул цинги гӀумру, досул тарих, досул цинги кинабниги жо чӀаго. Гьада имам Шамил жиндирго рукӀа-рахъиналдалъун чӀаго гьабураб, кигӀан къадарал гьасул гьунар батананиги, гьеб рахъ досул жинго жиналъунго чӀаго гьабизе кӀвана гьесда. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьунар кьеги, гьелдасан цинги лъайги босун, гӀамалги гьабун, жакъа нилъ ругеб гӀадиналъун бугеб заманаялдасан дагь-дагь ккун нилъ гъо имамасул тӀалабазда хадур халкъ бачине хӀаракатлъиялъе къуват-тавфикъ кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.